Ai, Bɛ̈ny Deŋ Junior, mɛ̈k wɔ cin Bɛ̈ny Deŋ Junior kɔc kuɔ, Bɛ̈ny. Thank you, Mr. MC. And I'm the guest of honor of today, Presidential Advisor on Security, Honorable Tut Gatluak Nibe, all the invited guests, chief guests, bäny dït ka Aŋakuei, ku bäny Bor, ja bäny ke nyïïr, nyïïr dït ke cie teŋ, ku akäät kɔc ke cɔl ŋö wën, thoŋ Arabi akuɔ̈c piɛth, cɔl ŋö? Buharat, spices, spices ke pïïr. Ɣɛn acï bï gäu arëët, dɛ̈ŋ wedding bï wo la thïn, wedding karou, aloi keek ëmɛn ë Juba. Ku ka piɛth arëët, buk bɛ̈n ë kërë nyïïrkuɔ yiic, nyïïrkuɔn ka Aŋakuei. Kɔc cal ke ɣɛn aa kɔc ka bäny ke tɛɛr, raan tɔ̈ cuënydiɛ̈, raan cɔl Atem Yaŋ Mayen Atol Dɛɛr, ë Secretary General. Raan cɔl Thuny Gërëŋ Madiŋ Agɔɔk, Secretary for Finance. Raan cɔl Bul Maketh Yol, Secretary for Culture and Sport, kë cït kë luɔi kë. Yen aa raan cɔl William Deŋ Junior Kuer Bul, ɛn ke chairman de Teya Juba. Yen we mäth keek arëët, alë ba lueel ku luɛl, Aŋakuei oyee! Aŋakuei oyee! Nyïïr ke cï teŋ oyee! Buharat oyee! Yen amit piɔ̈u arëët, amit piɔ̈u arëët, nɔŋ Akuɔl Abï Jɔŋ Deŋ. Ee tiŋ my friend, tiŋ raan cɔl Majir Abdallah, ee my good friend personally, Akuɔl, ku jɔl a monyde ke madhia. Aya Aŋakuei ya tïŋ arëët, ku nyïïr ka Aŋakuei we dɛɛu arëët, we wär nur tɔ̈ we diŋ. Wok kɔc kuɔ aa tök, wo ye mïth tök cam, wo ye tök ënɔɔk, wo ye dhuëëŋ ëtök. Ɣɔ̈k ma Aŋakuei kek mɛn, kek aa ɣɔ̈k thiɛɛk ke nyïïr kɛc kuɔ woi Deŋ Junior. Yen ke taŋ ɣɔ̈k mac kek, kek aa thiɛɛk ɣɔ̈k ke nyïïr Bor tënë. So yen anhiaarku bï baai bï tɔ̈u dɔ̈ɔ̈r, ku baai bï cieŋ ëtök, ku buk röt nhiaar, ku buk röt riëëu, bï ka cï ke käk ke bï ke looi, bï kɔc röt piɔ̈ɔ̈c, bï culture bï tɔ̈u, bï piath bï tɔ̈u. Dhuëëŋ cït kënë, na päl ëmɛn ke mïth dhiëëth kek röt ke acïn bï ke ŋic yeŋö loi rɔt. So week ë lon looi röt thii ë biäk de Aŋakuei, cï man ë ka juëc looi yï ku bɛ̈ny kuɔɔt keek, cak tïŋ wään ku bäny cï la piny. Apiɛth aya bï nyïïr ciëënden tääu thïn, ku kënë acäk tïŋ ë ye kööl we nyïïr ka Aŋakuei. And thank you for that. Acie, we cie buharat ke pïïr ënɔŋ kɔc kɔ̈k, we buharat ke pïïr ënɔŋ Aŋakuei, ënɔŋ kac kuɔn. Ku kënë yen aye nya dhiëëth, ku yen aye nya dhiëëth wun tï, bï nyïïr bï ke dhiëëth, ku bïk kööldɛ̈ bïk luɔ̈ɔ̈i, cï man lui wek köölë. Cï man ke ka thii awën bï ke bɛ̈ɛ̈i kɔc ëbɛ̈n tënë, abï wek ke mïth ka Aŋakuei lɔ piɔ̈ɔ̈c, ku diäär thii, ku nyïïr thii, ku wek we bï ja bɛ lɔ bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k yiic, të cï Nhialic wek ŋɛ̈i puɔ̈l bäk Aŋakuei waan, ku bäk bɛ lɔ Tui, wën bäk lɔ Nyarweŋ, wën bäk lɔ Ɣöl, wën bäk lɔ Nuɛɛr, ku Bahr el Ghazal, ku region ëbɛ̈n in South Sudan, because nya acïn hudud, ku acïn border. So kënë ye luɔ̈ɔ̈ikë, we cuk kek leec wook ë tɛ̈ɛ̈r, we buk ke yiën wan mïth akuɔ ka rac arëët, ka ke Junub Sudan, ku maktamdun abuk supported 1 million, wo cie raan finance akï kënë, ë cɔl Thuny Gërëŋ Madiŋ. Yen abäk jɔ lɔ kuany cök we kɔc ka guiɛɛr, ku ka bï ka ke nyïïr abï ke dac bɛ̈ɛ̈i. Kënë ka bï wo, ku we bɛ mɔ̈th, ku dual math ke röt ë ɣän tɔ̈ we we thïn, ku yen abuk la lɛ̈k Tui, ku jɔ lɔ Aŋakuei, ku baai cieŋ, ku baai la tueŋ. Aŋakuei oyee! Aŋakuei oyee! Luɛl ka Aŋakuei forward. Aŋakuei! Aŋakuei! Nyïïr cï teŋ! Buharat! Thank you so much.